Aphrangsi neli kardom pajirlo, kardom. Pini nelitum labangso, koson api ho, press meet kepha alamthe neli than ponpe ako neli pachini pon itum. Neli abangke ladak Bithung Rengthama constituency along a-president lo. Lapen pu nelitum do labangke Konsing Teron akehai, alangli abangke general secretary lo. Lapen halapu alangli Hamborsing Ronghang, alangli abangta Bithung CC along public secretary lo. Lapen dothulang pu alangli abangke Bithung CC committee along assistant secretary lo. Lapen hapu alangli abangke lake town committee, Dongkamukam town committee area along alangli abang vice president lo, Joshua Hanse. Lapen ladak women wing kangchetongdun do, alangli men Lokhibai Rongpipi, alangli dak Bithung Rengthama constituency along president lo. Lapen dothulang Hamren pen sitame nangchetongdun do jo, lapu alangli ni Rosing Lengpi pu sitame alangli Hamren along women wing along organizing secretary ma, or publicity secretary hedi. Lalo. Nelitum pini pherangke amei kepha nangkok alamthe abang lapulo, kadokave Karbi Anglong arat pu sitame chinilo, kedamtang an Bithung along APHLC amei bilo pulote, mate nelitum la APHLC a-meeting kachobi along tin along pu sitame BJP along klembang abangphu atum mate BJP along agunda atum nelitum aphan kaike ta Bithung along abangke mei chobilo pulote nangpasiksak dunver ji abangke kadokave Karbi Anglong arat pu sitame theklonglo. Lasi lason thakthaksi patumi mate patuve lethot pu sitame ladak Bithung angkang arlo kaparlo dak Hanthor arong a-PS along pu sitame ladak kachibhong kacharvo mate party hiya angbong kachipho pen areng kesonang lapuson ta dolo jo. Lasi laso aphuthaksi nelitum abangke pini press meet abangke kangni. Lasi non abangke neli kipudam kangtung abang lapulo. Alanglitum kaike amat ta kachibhong kacharvo mate APHLC party atum aphan kaita kapangthek-e lasonsi theklonglo. Tame patumi abangke APHLC party pute kalidetlo, amethang alanglitum party hiyan pusi kacharvo asonsi theklonglo. Lasi non kecheng pen kejut an abangke kosonson ma alanglitum kachipho mate kosonson ma abangke alangliphansi neli kapachethanji aphansi apor piponlo. Alam abangke lapulo, tuve porphai throksi ma chitim lason along dokok. Nelitum VLC tin meeting pado amat laso meeting pudun ahut amat alangli president he lam thanvoilo amat neli abang. Video en-unji pu jalo phone pen. Video en-unji pulo phone pen pu en-unbom en-unbomlo amat alangli abang neli phone abang nangchijok. Nangchijok amat laso phone along video ke-en ko-an ke nang delete pilaplo. Amatsi neliphan abang kopi tong nangmatha ne, kopi tong nangtinlo ne. Ta nelitum BJP klemrap ke damrappet arnivang do damrappet ajirpo angselo, neli ta BJP along members dodunlo, amat pu kam cheraprappet, dunrappet, mei meeting ta dorappet lo, amat kopi tong nangtinlo ne pu tuve abangke, amat neli phone nangchijoklo, video enbom ahut neli video enbom ahut phone nangchijoklo, amat laso a-video delete pilaplo, amat neli reng abang nangpaso sudaklo, tuve abang. Nangli kedamtang arni an tame nangli BJP along cherap kam cherap. Lasonsi cherapdunbom. Amat pini press meet nangchopha nangkok ke lake neli ke neli ning kepunglo, neli ning kekanglo, amat BJP along abangke chepa-okdun thekthelo. Nangli kopi kechokche si nangliphan, nangli abang nangpapung? Neliphan kechokche abang ke laso mobile nangkethi abang ke la, dak Hanthor local committee a president Robinson Ronghang lo. Lason political along kakhela-dun nangji abang ta kali, alangli inut master. La Vosohaida along RL teacher si thanpo. Government teacher ma mate private? Government teacher lo. Alangli lason political along loma kacherapji, alangli school ahin lo kachelangpo. So abang neli pinrem po ma. Neli ahin pen abang ke lake neli ning kekang ta binong lo. BJP ahin abang ke dodun thekthelo. Nelitum hem isi korte muti do-an seta APHLC alongsi chepa-okdun thaipo. Pini pen an ke. Arong abang ladak Hanthor lo, Terang arong. Lalo, non abang ke alangli BJP party pen che-osi, non abang ke APHLC along. Non aphrang pen abang ke keklem kedam ansose nangcherapdun aphansi pini pen abang ke nelitum APHLC along nangsi dengpondet. Nelitum CC committee pensi alangliphan APHLC along dengpon. Ya, nelitum achok mateng pen media korte pen churolo. Lalo pini mo pen het jong ta tuve areng keso BJP yang sitame areng keso ta ko si isi aning oi nelitum dokoklo. Lapen ke non abang ke latum BJP along abang ke alangli ke dodun thekthelo pulo, lasi APHLC along abangsi non abang ke sayang deng cherap ponpo lapen APHLC alongsi nangdodunvetpo pusi nelitum a president do, kehai Ajit Timung lapen a secretary dolo, itum along Khonsing Teron lapen itum CC committee pen nangrapet akorte lapen ke itum along Phungjapi lo isi APHLC along women wing atum dolo, atum pensi alangliphan Karbi apoho pen itum APHLC along itum dengponpo, Karbi apoho pensi itum nangpak. No, neli sophan pa anare, kota so batai batai apot. Nelitum dong kiri. Aphrang pen nanglitum lapuson kopine kachelang un-e lapuson do-ik ma? Ave. Thangta ave, happy het het pen happy het het. Ma pini ya oke cho along pini hore dun along pesta he. Ave, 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 ave. Kopi pusi kopi abang ke. Kopi pusi ketheng ni aron do ma. Araki pen, araki pen dan pusitame. Ma mo pini thangrak lote. Chingsai dam nang dak chingvai dam nang, pusi alangtum chingvai ni, alangtum isi ardeng isi artum meeting vang lo. Ante kopi apotsi ke non ketheng ra kechor ni akam. Kedamtang an abang, kedamtang an abang nanglitum BJP alongsi. BJP non ta BJP. Lo soreng sudak seni yang ya ni soreng sudak apa si nelitum la. Non pini pen abang ke nangli abang ke APHLC alongsi kam klem unpo mate cherap unpo pusi matha pon-iklo bo. La mong be he. Hala ke neli korpo vek lo, hala phan nang hang kelang si anat din ta, danang hon tanang hon pon bo. Non la rong asomar ke kami klem tum he kopi apotsi na sang jit nang den. Komat abang pulo ni, areng paso abang ke kan ni. Amen. Ha. Hersing Kramsa. Ano, Herbison. Jor Kramsa. Latum korte telo. Jor pen Hersing korte telo. Ini le kapon pu, kapon Teron. Tang pini na tuve angbong nangliso lapuson BJP klem abang pu atum areng apu kapaso pu tang nangli na pu sini pu lapan tang. Iye, lapu abang. Ili ta adu ta ri longle ma to dak si kari longlang, ma non si kari long, ma non nanglitum ni dani lang si dalam ta ma chinidun. Ma kopi pala ne kecheng alam neli ta chinidun. Ama seta chinidun ke seta non chinijak ateng lo. Neli ta neli rong neli det neli so aphan pan areng arina piso pi neli ta neli ning sami ke det ko so. Kedamtang an kami kedam, nangli so ko abang ke ason BJP alongsi kami party alongsi cherap dunbom. Cherap dunbomlo, cherap dun ye. Tangte non abang ke nanglitum ahem ihum tame lapuson party an kekroikre-ji angring dolo ma mate kroikre thippo lason neli matha. To ladak ladak abang ke kroikre thippo mene le neli abang ke hem isi chingvai longle lang apot neli abang ke. Ahok pen nangchethan do-ik lang, neli ta oso ta chingvai-ik longle lang. Amat party abang ADC jongsi neli do-ik lang. Ke, dak oso abang ta neli ta neli so ateng lo. Neli rong, neli rat si aphan si ba areng arlo pusi pu ba neli ta. Neli ta ning sami un-edetpo.